Mungkin ba dödömö wehedemö da'ö ba na sekedar manö humur-humur da ba da'a ga. Tenga sekedar tapi jelas. So keluarga si yang bersama. Tenga bersama Batu Soyo. Ya ne. Böi Batu Soyo. Bisa böi babar mele mirongo. Ah, gimana? Boleh kayak gitu. Hana wa maksud ba batu. Na so wörögi ba dangu ya mate na lufa da lumö. Sebenarnya apa le? Böi ba. Oke lah. Ya, tapi lufa aku Frankie doang. Ile ni'ogu mege no. Nah, ya balö na mau sakit. Na memang. Na memang atulö ni'omu da'ö. Böi, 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 böi. Sama tadi. Böi, Bang. Tenga. Napa apa lanjut le, lihat tuh doi. 42, 44 detik saya. Berarti no tadoro we mibaka mege sa. Tadoro sa, aduh, Bapak. Namanya saya. Ah, 1 menit tadi, Bapak saya. Oh, saya tadoro baka mege sa. Ta stop lah. Lö lanjut ke saya. Joker, Mas Pauli. Bisa. Sesekali kala ba ifangandra-ngandra. Lö lanjut saya dong. Oh, memang uci dong. After. Rino fala menisa bangas. Ini lah konflik. Konflik. Oi lah. Eh, salah baya. Si bayaku, ayo Farita. Salah di Bapak Arcian, 20 jauh paremu kan agak. Masuk Arcian, diam kita. Oke. Oke, baya. Bahe. Oh, mantap lah. Tanggung jawab, bahe. Bagus, bahe. Hei. Ada Noah. Ini nama Peto.